Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel HDXI Unboxing. Pada kesempatan kali ini saya akan mengunboxing barang ini, guys. Ini adalah flip kabel LED, strip, selang, dan neon flex atau flip kabel organizer, kabel clipper pack, pengikat kabel ya. Jadi ini adalah pengikat kabel ya. Pengikat kabel biar kabel itu semakin rapi, semakin tertata gitu ya. Oke, jika kalian berminat membeli ini, kalian bisa membelinya di link yang sudah saya sertakan di deskripsi di bawah ya. Oke, terima kasih, lanjut ke videonya, let's go. Oke, langsung saja kita buka, nggak usah pakai gunting, kita sobek saja ini bisa karena ya nggak ada kamera jatuh, maaf. Tebel, resepnya tebel, guys. Oke, udah terbuka ini ya caranya. Nah, pakai tanya itu ya, ini apa kertas apa ini ya? Oh, sepertinya itu double tipnya kawan. Oke, kita coba buka. Oh iya guys, ini double tipnya ya guys ya, double tip, terus nanti dipasangin di sini. Jadi ini kan ini ditempel, lalu nanti misalnya ini ya kabel ini ya, ini kan taruh sini, misalnya taruh sini. Nah, kabelnya ini bentar itu dimasukkan di sini ya, sini sama belakangnya. Nah, biar rapi gitu ya, nanti terus ditempelin begini. Jadi kabel nanti tidak tidak amburadul, jadi rapi. Oke, sekian dari saya unboxing kali ini, semoga bermanfaat. Jika kalian berminat membeli barang ini untuk menata kabel kalian yang riweh, kalian cocok nih belikan ini, murah loh guys, di link deskripsi di bawah yang sudah saya sertakan ya. Oke, terima kasih telah menonton. Jangan lupa di klik tombol subscribe-nya, like jika kalian suka video ini, dan share kepada teman-teman kalian agar teman-teman kalian yang belum tahu bisa menjadi tahu. Oke, terima kasih, see you next video and bye bye.